So beth ti'n bod yn neud heddiw? Dwi'n neud y canoe slalom heddiw, tip back o sprints, pwysig fi i'r slalom. Ti'n meddwl nath yn mynd dda? Ddim really, nid i cyffwrdd un a completely miso un. Ydy hwnna'n rhoi delay ar y diwedd? Ie, mae cyffwrdd un rhoi dau unwaith arno fe. Am mis un yn rhoi... Ti'n da iawn am cyrraedd fyny anyway, so. Pryd nes ti dechrau? Nes i dechrau 2 flynedd yn ôl. Ddysgol ti'n rili fi dod fan hyn, trio mas cnwio, a ni jyst i, naws yn misri jyst i rhywio ar y dwy'r gwyn. Emily Davies o'r Wyngrig. Really hoffi a ni jyst cael ymlaen o hwnna. So, be nath wneud i ti dechrau? Ti'n jyst yn gwylio fe ar teledu neu? Ie, wel ni'n gwneud bach o cnwio a kayak fel ar môr pethau. Ond ddim really di wneud dwy'r gwyn. So pan ni'n gwneud dwy'r gwyn, hwnna'n actually really dda. So, Ie, definitely. Diolch am siarad i fi, a pob lwc i ti, iawn? Diolch yn fawr.